Il a vécu Tortugué comme un Soissonnais, tour à tour amoureux, insoucieux et tendre. Tantôt sombre et rêveur comme un triste clitandre. Un jour, il entendit qu'à sa porte on sonnait. C'était la mort. Alors, il la pria d'attendre qu'il le posait le poing à son dernier sonnet. Et puis, sans s'émouvoir, il s'en alla s'étendre au fond du coffre froid où son corps frissonnait. Il était paresseux à ce que dit l'histoire. Il laissait trop sécher l'encre dans l'écritoire. Il voulait tout savoir, mais il n'a rien connu. Et quand vint le moment où, las de cette vie, un soir d'hiver, enfin l'âme lui fut ravie, il s'en alla, disant « Pourquoi suis-je venu ?» Une femme est l'amour, la gloire et l'espérance. Aux enfants qu'elle guide, à l'homme consolé, elle élève le cœur et calme la souffrance, comme un esprit des cieux sur la terre exilée. Courbé par le travail ou par la destinée, l'homme à sa voix s'élève et son front s'éclaircit, toujours impatient dans sa course bornée. Un sourire le dompte et son cœur s'adoucit. Dans ce siècle de fer, la gloire est incertaine. Bien longtemps à l'attendre, il faut se résigner. Mais qui n'aimerait pas, dans sa grâce sereine, la beauté qui la donne et qui la fait gagner? Belle épousée, j'aime tes pleurs, c'est la rosée qui sied aux fleurs. Les belles choses n'ont qu'un printemps, semons de rose les pas du temps. Sois brune ou blonde, faut-il le choisir? Le Dieu du monde, c'est le plaisir. Voici 3 ans qu'est morte ma grand-mère, la bonne femme, et quand on l'enterra, parents, amis, tout le monde pleura d'une douleur bien vraie et bien amère. Moi seul, et j'errais dans la maison, surpris plus que chagrin, et comme j'étais proche de son cercueil, quelqu'un me fit reproche de voir cela sans larmes et sans cri. Douleur bruyante et bien vite passée, depuis 3 ans, d'autres émotions, des biais, des maux, des révolutions ont dans les murs sa mémoire effacée. Moi seul, j'y songe et la pleure souvent. Depuis 3 ans, par le temps prenant force, ainsi qu'un nom gravé dans une écorce, ce souvenir se creuse plus avant. Il est un air pour qui je donnerai tout Rossini, tout Mozart et tout Weber. Un air très vieux, languissant et funèbre, pour qui moi seul a des charmes secrets. Or, chaque fois que je viens l'entendre, de 200 ans mon âme rajeunit. C'est sous Louis XIII, et je crois voir s'étendre un coteau vert que le couchant jaunit. Puis, un château de briques à coins de pierre, aux vitraux teints de rougeâtre couleur. C'est de grands parcs avec une rivière baignant ses pieds qui coule entre des fleurs. Puis une dame à sa haute fenêtre, blonde aux yeux noirs, en ses habits anciens, que dans une autre existence peut-être j'ai déjà vue et dont je me souviens. Petit piqueteau de Mareuil, plus clairé qu'un vin d'Argenteuil, que ta saveur est souveraine, les Romains ne t'ont pas compris, lorsque, habitant l'ancien Paris, ils te préféraient le Suresne. Ta liqueur rose, ô joli vin, semble faite du sang divin, de quelques nymphes bocagères. Tu perles au bord désiré d'un verre à côté, coloré par les têtes de la fougère. Tu me guéris pendant l'été, de la soif qu'un vin plus vanté m'avait laissée depuis la veille. Ton goût suré, mais doux aussi, à pomme au palais épaissi, me rafraîchit quand je m'éveille. Et quoi, si gai de le matin, je foule d'un pied incertain le sentier au verdit au pauvre, et je n'ai pas de richelet pour finir ce docte couplet,
et trouver une rime en ombre. Vous avez aimé cette vidéo? Alors n'hésitez pas à vous abonner pour plus de vidéos poétiques, littéraires ou insolites. À bientôt!